ndizo. Zila rikondo amba pvanu ka fulani aka uswaliza ye aya haisomwa dra, hafu. Ndizo, rikondo amba. Ndizo, wizo, wizo, wizo. Ngapvo wadjo ushangaya, bo fundi. Sha wo wakati wa mitrume na maswahaba na djau, haya, nunike mfano. Mimi tsiziwono mwanamshe. Ngapvo wandru yapvo wadjo uzitolea ushahidi. Ili ndjo uhambia ze ndrongoo ndraru nandzo nizambe, bidi mndru ashukuru Mngu pvo yaka pvanu ndjafa direct. Sha tsi shindi tsi la mwatsi, tsi bwe matso. Ndjasiuha, mi ndjakana siuha, edjeke tsono tabiri. Zila nambao, tsandiso zimaginer harimwa mémoire direct, hama ngami sur place. Ntsandiso zimaginer, tsidjidiwaza ukamba la mi ngami harimwa télé, wala Facebook, tsidjidiwaza ukamba ngami imaginer zila nambao direct. Nge tsika huyani, niredjei tsena ye normal djao. Nandiso ishila kamba ngami mrongozi watru. Mbatso bo fundi, eizo tsi maswahaba na mitrume, non, non, tsi maswahaba na mitrume ba. Yo nde na mndru udjo ha imaginer ndrongoo zindjo rohoni direct. Mi ngamwesheleyo mwanamshe, ewesheleyo nguno djwa ntine j'aime yapvo avare djatimizi. Ba mwandzo nambe ndrongoo mbili zilo très important apvasa, ngaridjo ritowe fatiha. Ngamwesheleyo mwanamshe, ohawo tsiparo mvumbuwa pvanu, bese ngapvo wandru wakaribu muhadhara uwo, walo Farantsa pvaha, wadoka Komoro wakati wahe mihadhara ile. Ngapvo wandru wadoka Komoro wakati wahe mihadhara, ngwao Farantsa pvaha, ngwao pvanu ngwadjo ishiya. Mwanamshe ohawo banda ya madji, la mbwa nkuu, mwanamshe, ohawo banda ya madji, la mbwa nkuu, banda ya madji, la mbwa nkuu. Hafungwa tumu hadja harimwa muhadhara, Mitsamihuli mdjini, yika harimwa le bangwe. Karibu na hunu Shindoni le bangwe ilo ka mndru haroha hunu station, tsidjido station hule. Ika harimwa bangwe, harimwa kuu. E mwanamshe uwo, e mawaidha haka uyeshiliya, yani yamtushe. E mawaidha yamdjiya hata hariki, ya Allah! Hafu direct, harimwa muhadhara. Ze ndrongoo izo zimdjiya swafi horona hata hafu direct. Mnyezi Mungu amnika mwiso mwema, bonne fin. Ntsudjuwa eka ngapvo mndru yapvo yaparo ona ze ndrongoo izo. Ntsudjuwa eka ngapvo mndru yapvo yaparo ishi hadisi iyo, mndru na uzise wo muhadhara, wakaya wani waka Mitsamihuli mdjini, muhadhara, wakaya Mitsamihuli mdjini. Eka Mnyezi Mungu ngwandzo anike mndru mwahe mwiso mwema, bo fundi, mi ndjadjoriya. Eka tsifu harimwa darasa, tsidjodjibiwa. Yewa, wallahi lazim, tsidjoka mharanati. Ko ngamwelezo ze ndrongoo za Mungu, apvo tsifu mwema. Eka tsifu msirini. Apvo tsifu tsikantsa msomeswe dini, tsifu. Ahi, inga ndrongoo ndjema madiyo. Eka malakul mauti harumwa hadja renge roho na mi ngamsomeswe dini ya Mnyezi Mungu. Tsifu direct na pvala ngamsomeswe dini ya Mungu. Ah, iyo mwiso mwema, husnul khatima. Mndru yafanye dini. Izo, tsikandza nimnikeni exemple. Uka, ngasina mndru iho Komori, mwanamshe, haka harimwa muhadhara, basi, e mawaidha yawo yamdjiya, harimwa roho, ha imaginer zila ndrongoo nizambao, dra, hafu direct. Harimwa muhadhara. Iho Komori. O walio Farantsa, nimnikeni exemple ya pvili, ili mrielewe izo nambao. Mndru ngudjo amba yewa. Ndo wandru walio Farantsa, Farantsa. Paris. Harimwa wo mraya Paris, tsidji pvala hambwa Charonne, tsidji dahupvi bese pvala Charonne, je pense. Harimwa ye quartier tsidji Charonne Paris, dans les zones de Paris. Basi zone de Paris, tsidji pvala mfikiri hambwa Charonne. Ngasina mwananyasi, ohawo Lwema, Lwema. Namwishiye ndo sababu, ohawo Lwema, Lwema. Pvokawo, ye mndru wo, nde famille ya wanu wambwao Ismaila Yakubu. Wao wandru wa kheri Ismaila Yakubu, ye famille yo, mashallah, wo unandza, ngwawo na famille zahao zilo Marseille. Namweshelee ndro, eka mndru nge Paris ngweshelee hadisi iyo. Mndru neshelee ndro zilo mwambia wo. Ye famille ya Nkubu iyo ngapvo wakoka Paris. Ngapvo wakoka Angleterre, wo urenga train, au warenga avion, au wapasha tsidjindrini, wo udja harimwa muhadhara Marseille, na pvala ngwao Angleterre, ye famille wo hudja harimwa muhadhara. Basi wo wana wahe mbaba uwo, pvoko hata rende ho madzihoni Lwema. Hata mimi fundi Djibril rende ho dahoni iho Lwema. Hata mdrumshe wahe uwo yahafa, mi humdjuwa ndro, wo unidjuwa ho dahoni iho, randzi usiku wo dahoni akauwadjuwa. Wo wandru wa kheri, wandru wa roho ndjema na kheri na baraka. Basi ngamwesheleya wo muhadhara uwo namweshelee. E mwanamme uwo hapvale famille yahahe no wana ne mdrumshe, randzi Lwema, harimwa gari. Wakati wadoni para, bo fundi pvale direction dahoni, rinike GPS, rinike ye direction rika harimwa GPS yaho muhadhara kwadjaka udjuwa mahala. Basi wadja harimwa muhadhara, wakati rakauomba ye dua, riwasuli pvahanu harimwa ze dua na indrini, basi halili hata harindrindra hata hau, hafu. Hafu, apvalondro lapitali mlo wei hafu. Mwenyezi Mungu amnika mwiso mwema, hafu harumwa muhadhara direct. Direct. Subhanallah al-azim. Na muzise wandru wa Paris, ngwadjo mwesheleyani ze habari zo. Na muzise o wandru wa Paris, ngwadjo mwambiyani e mdzadze uwo, mwanamshe uwo, no wana haye, wakati rifanya video, hata rende ho kaburini, hadzihwa lwema, rende ho kaburi dju lwema, ridungana na tsidjola mbaba haye, tsidjola mbaba hahe mdrumshe, zahe ridungana na wandru wa lwema, rila ho kaburi dju haye, e uwo hafunda hu. Tsamba ndo harimwa muhadhara uwo, ze ndrongo nakauzamba zila, hazi imaginer ho itswani, Mnyezi Mungu hamtriya ye imagination ho itswani, haka wo Mungu nde ufanyile mndru mwahe. Nde umtriye ndrongo djizo. Mndru ya imaginer ndrongo za ndjema. Mndru ya imaginer ndrongo za ura Mungu ho itswani. Wo Mungu nde utrino mndru ze fikira izo. Sha kona tso udja ukentsi djau basi ushinde u imaginer ndrongo djizo. Jamais. Ah, apvo iyo Mungu nde uhutriniyo. Mani fikira ndjema, ama ndizo ushinde u imaginer ndrongo za Mungu, za kiyama, za akhira. Wo Mungu nde ufanya ushinde utrine imagination ama ndiyo ho itswani haho. Haizo, yapvo, basi ye mndru wo hatsofa direct harimwa muhadhara, habaliwa ndo lapitali, hambilwa woyi hasa hafu direct, rende ho mazamoni, rende ho madzihoni, harimwa mdji wa Lwema, France, bese wandru walo pvanu ngapvo esheleyao ze ndrongo izo, ngapvo waka harimwa muhadhara uwo, waliyo pvanu harimwa darasa, wako Paris, wadjo hesheleya, na ne famiyi yahahe, mdrumshe wahahe, Lwema, mkinishiya ngwadjo ishe video inu, Mnyezi Mungu yamrehemu, yamtriye mbepvoni, yanike za kheri na baraka o wana hahe, Mnyezi Mungu awanike maesha mema o wana hahe ne mdrumshe wahahe, yawanike baraka na maesha mema na unono na kheri. Haizo, ili niwaswili harimwa ze ndrongo mbili, ndjo uzamba pvaha niziye, ili ndjo uziya pvasa ze ndrongo mbili, nandzo nizamba pvasa deux choses niziye, yapvo première chose, e ya mwando, ngamwandzo mimi fundi nishukuru Mungu. Nde mana mba ukana haina mndru na partager video ya leo hakuri shukuru Mnyezi Mungu, yakangami wanu nga mrongozo. Ah, ok, izo nde ze rahma za Mungu, pvo yadjaile uka usiku wangu uka udjadja. Pvo Mungu yadjaile uka o usiku yani kazi za rako udjadja. Awi. Ah, ok, namna naka djana, ndjaka namna ya uredjei hunu duniani. Ami ndjaka namna uredjei hunu duniani. Mimi, ndjaka mndru wa uredjei hunu duniani. Namna nakaya imagination, mi ndjaka. Tsamba katsende hata mi tsidiwazo kabala mi ngamrongozo wandru pva. Mi tsamba ukazi, ntsoka imaginer zila mi nambao, kamtso imaginer zila nambao. Ngamwambo na imaginer, ngamwambo na imaginer. Tsamba ho shinda niredjei zila ukapvanu ngam. Ndapvo nakaubwe matso djau nishinde nidji. Wanabwe matso natso. Ya, pvanu ngamrongozo wandru, pvanu ngamarimwa darasa, pvanu ngamarimwa Facebook, pvanu ngami mahala. Ndapvo nakauono mwenje unu nakaza pva. Neze telefoni nakaza. Apvo nabwe matso djau. Ndapvo nakauredjei ze fikira zangu, niwono mwenje wanikaza pvanu, niwone ze telefoni, niwone. Ndapvo nakauredjei kapvashi, pvanu ngami harimwa darasa. Subhanallah. Izo lazima mndru yashukuru Mungu. Pvo yaka imagination ila ntsatso éclater roho direct. Ah, ye kiyama zila mndru yaka uzifikiri, ike pvala mndru katsatso éclater roho mrendza he akhira pvaha, mwana ndo amba Mungu namrehemu. Ah, pvo yaka pvale roho kaidja éclater direct gwa. Ah, au kantsi mwade, dje kamila bofu apvo, prendre soin, mi ntsi mwade. Fu madji, yitsi no madji. Ntsi mwade. Sha nda zila nakahamba pvo natsoandiso zi imaginer, zindjiya, ho rohoni, zintushe, ye roho ne akili, tsidjisanta hama pvala ngami pvala sur place zila nambao ngamzienshi. Ah, subhanallah al-azim. Haizo, iyo nde ndrongo ya mwando, ili ndjo undjiya pvasa, ndrongo mbili vite fait, ili ritowe Fatiha. Ndjo unisamihi ndrongo mbili apvasa, ili ritowe ye Fatiha. Mnyezi Mungu narinike za kheri, ili ridjo utowe Fatiha. Iyo nde ya mwando, ngamshukuru Mnyezi Mungu pvo nilo na mo, alhamdulillahi, hata pvasa nizambao pvanu, na djana kantsi pvanu nitowe darasa, montsi. Pvo nilo na mo natsufa direct rane djabuwe matso yale. Natsuremwa pvala direct mndru ambilwa pvanu asa hafu asa redjei ha Mungu. Yapvo mndru adjo fa ndro, mndru adjo hisa ndro, uka mndru afu harimwa muhadhara iyo kheri, mndru afu hautowa darasa iyo kheri sha, ngodjuo ka ufa tsi nyangu, wandru wasa ngodjuo ze hamu, ngodjuo o wana, ngodjuo ye mdrumshe, ngodjuo ze fami, ngodjuo. Yaani, hata nyinyi pvanu ngodjuo, c'est pas facile. Yaani, ka mndru hafa ndrongo ndjema ende mbepvoni iyo kheri. Sha kapvatsi wandzo afe leo raha. Ayi, kapvatsi ulo tayari afe leo raha. Yaani, karitswandza rife raha. Ngarandzo rienshi duniani rifanye ndjema zindji, riangalie wana, riangalie ze fami, riangalie dini, risaidie wandru. Karitsi wahara na hufa, eka mndru afa ndjema, c'est bon. Sha, nado shukuru Mungu. Eka mndru kadjafa, na shukuru Mungu ba, yaani hufa kazendjeza. Hufa kazendjeza. Bo futimiza, hufa kazendjeza. Kapvatsi hufa, na hufa kazendjeza. Kapvatsi, hufa kazendjeza. Be sha yo kheri, Sontsi piya ngaritamani rende mbepvoni, sha, ye tsi djindru amba ye émotion ika indji, ye émotion ika indji ndrondrondro, tsi ndiso imaginer zila namba ye émotion ika indji, hayizo mdru adjo ka hafu husnul khatima wo mwiso mwema mdru afarumwa ndrongo za dini welezo sha, raha, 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 heni mdru ngaromba Mungu arinike longue vie. Inshallah ngaromba Mungu yarinike umuri mwindji sontsi piya, yamnikeni umuri mwindji, yarinike umuri mwindji. Yapvo pvasa tsibakisha na 2 minutes, basi. Il reste 2 minutes, ndeza nibakiya 2 minutes. Mwenyezi Mungu arinike umuri mwindji, yarinike za kheri, yarinike mwiso mwema, wakati ridjoka ulawa duniani sontsi piya, Mwenyezi Mungu arinike mwiso mwema ha sontsi piya. Yapvo sasa tsimwelezani ze habari bo watukufu wa kheri wa imani. Ya pvili, tsamba ndrongo ndraru. Ya mwando, bidi mdru ashukure Mungu bo mdru yatsufa direct, bala harimwa émotion mdru aka ufikiri ze ndrongo izo. Hauka iyo tsi tabiri ke mdru alala siuha, wala mdru kadjaka hambilwa ndrongo ike mdru ashangaziwa. Sha mdru ngutso imaginer zila yambao, mdru nguzi imaginer zila yambao direct, apvo djoka, ye roho idjoka itawa direct mdru afu. Hayizo ya mwando. Ya pvili, ngamshukuru Mwenyezi Mungu, wona la Mungu nashinda na buwe matso djau, na karimwa zila émotion, na buwe matso, ngona shinda na pvenuwa wo mwenje unu, oka pvanu ngapvo mwenje tsa zinu pvanu, zambwa youtubeur. Izo mwenje spécial ziko kuziwa za youtubeur. Hayizo ze mwenje iyo, yanushiya, nunishiya, nashinda na rambuwa, uka pvanu ngamina, nawona ze telefoni, nawona ze image zendao. Oke katsi nde umwenje wa unu, mwenje spécial. Sha yo ika mwenje normal, ndadjo katsi rambuwa haraka. Djo mkisha tsifanya ndrongo, kinishihani, mdru atowe ze nguo, mdru katsudjo kabala mdru ngende na wandru. Allahu alam, izo ukiri, lazima nimide Mungu. Ewa, mkirishe mdru, na lazima nimide Mungu. Hauka, wona buwe matso, nitsishindi tsi mazwira, tsishindi tsira. Wano mintsi akhira, wano ngasi duniani. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yaani tsishindi wona imagine, tsishindi tsizime telefoni. Yaani, wo mwenje unu unishiya, ye matso. Wo mwenje wo ulo muhali, tsishindi tsirambuwa, uka pvanu ngamrongozo wandru, pvanu ngamina telefoni tsa zinu. Yaani, ulo mwenje ndo washinda, alhamdulillah, apvo narenda dje, tsizime. Apvo iyo shukran lillah. Apvo mdru yatsuka pvala mdru hadiwa ze zidjiriyo, harende dje, mdru awa afanya ndrongo zindru adji, mdru amba ngutowe mba shati, mdru ngutowe djau. Mayo piya, alhamdulillah Rabbil Alamin. Hayizo tsishukuru Mwenyezi Mungu, mbili. Ya raru, ili ridjo utowe Fatiha riziye. Ya raru, nandza ushukuriye Mwenyezi Mungu. Djana iyo, ntsosiuha hata esha ndjusa nde alfajiri. Yo nde namna za barzaka. Baanda natimizi. Tsamba tsisiuha hata hodjuha nde alfajiri. Nde alfajiri. Alhamdulillahi, ba tsiwahi tsiswali la ensha, raha alfajiri yedjadja. Alhamdulillah. Ye la ensha, yo kayipviri mpaka lepvo alfajiri. Alhamdulillah, mshukuru Mungu, ba tsiwahi tsiswali ye la ensha. Tsiwahi tsiswali ye la ensha. Yo nde mbano ngoneshele wakati swali la ensha. Alhamdulillah, wona wahi naswali ye la ensha. Sha zadunga apvo, nde adhani yahe alfajiri. Ndjadjo amba habari tse. Kapvatsi mdru yadjo amba haniono WhatsApp, au haniono Imo, au haniono Messenger, au haniono mbapvi. Jamais. Hauka randzu ndo wakati uwo na djisanta ka pvanu mi ntsihula ni zila nambao, pvanu ila darasa nambao, sha ntsu imagine, bahi randzu ndo wakati uwo eka nadjo amba ndrongo bahi. Ntsosiuha hata nde adhani yahe alfajiri. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ay, alfajiri tsa inu idja ya djuha. Alhamdulillahi Rabbil. Hayizo, she hitswa shituliya, yo mengoni mwa ze rahma mshukuriyo Mungu, hauka ze ruku izo zituliza she hitswa ndro, mdru haredjeyi ndro ndro ndro, mdru haredjeyi she hitswa, zila émotion zaka hitswani na zila fikra na zila imagination mdru yaka uzifikiri zahe kiyama na izo, ze ruku zila zituliza she hitswa ndro ndro ndro, mdru hatuliya tranquille ndro ndro ndro, mdru hadjuha normal, mdru handa swali ya subuhi. Hayizo she katsi nde ze ruku izo zadjila mdru, mdru yasiuha ndro, toujours, toujours ndo fikiri zila ndrongo toujours. Yewa, eka tsi nde ze ruku mdru yazihundre bahati yo mdru yasiuha hata bahi. Ze ndrongo katsudjoka zila wayo tswa, ntsudjoka toujours tsudo imaginer zila nakauzamba. Ntsudjo imaginer, pvanu ngari jugewao, pvanu ngari bangweni kiyama, pvanu rihimisiwa, oya trendeziwa, oya samihilwa, oya rehemlwa, oya idja uhaya. Ntsudjo imaginer zila nakaudo ziwona ho itswani, pvo ni imaginer, wone imaginer zila ndrongo. Yapvo ze ndrongo tsudjoka zibaki ho itswani. Yapvo idjoka nde sha, mengoni mwa ze rahma za Mungu ngamshukuriyo. Miongoni mwa ze neema za Mungu, ke mdru mwahe ze rahma zahe, wo nde Mungu yareumba, basi mshukuru ze rahma zanihundra izo ka ntsotsiuha. Ze ruku izo, ntsoisheleya zila nikodo mwambiyani wakati wahe maswahaba uka harimwa enkodo ya Badru, Mwenyezi Mungu hamba indeni وسقاهم نعاسا أمنة منكم, Mwenyezi Mungu hatsowatiya ruku, wasiuha, ruku basi. Ze ruku zila wasiuha, wadiwaza ze problemu zahe makafiri uka ngwao wendji na djau, wadjuha pvo tasi, wakawanile dini ya Mungu. Izo ntsoisheleya aya iyo pvo nadjuha, samba, الحمد لله رب العالمين. Inda ila aya wa sana. Mwenyezi Mungu yaunika izo zirumwa zahe ze rehma, ho mdru tsondja ze ruku zila pvala mdru asiuhe hata. Na pvo iyo kaikiri, masihu. Lazima nihadisi mi no wana, ritsabuhe mi no wana. Iyo kaikiri, djana jamais. Izo samba alhamdulillah. Iyo kaikiri, ukatsi timizi darasa, pvatsina ukatsi hadisi mi no wana hangu, ritsabuha, rirende djata wana walala. Mi tsidji ulala mpaka watoto walala. Jamais. Mi tsidji usiuha mpaka tsudjo ko watoto walala wontsi piya nihadisi mi nawo rihadisi ritsabuhe na jidoka na tsidjindrini watoto watsabuha fanyele fidjo lahao. Mpaka ngamisiruka, Sumaya halala, Imrani halala, wadahoni walala, mdrumshe halala, koko halala, iyo mi tsidji usiuha mpaka ngamisiruka ndru piya wasa wasiuha ngeni lala. Badi djana, djana, jamais, jamais, jamais. Mi tsidji, ukaya pvanu belle-mère hasiuha, ye pvanu beau-père hasiuha, ye pvanu mdrumshe, ye pvanu mwana tsoyi, ye mwana tsoyi. Mi tsidji nasiuha, mpaka tsitsabuha mi no wana hata wasiuha piya, ze ndrongo piya, badi djana. Tsamba ndjadjo amba habari, ntsosiuha, ntsohundra ruku, tsisiuha hata nde adhana ya alfajiri, zila émotion zaka hwetswana, zila fikra na imagina, alhamdulillahi. Ntsozidi waza, apvaha inu mi ndjadjo sheleya mba ndrongo, ndjadjo sheleya zila nakauzamba na zila imagination. Mapva ndjadjo ze sheleya ndro, ndjadjo ze sheleya, sha ndo tsuka, ngamweshele ukatsi ka imagine ndrongo, na imagine ndrongo. Baba, ntsozidi waza définitif. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Watukufu, apvasa inu ngaridjo utowa ye Fatiha, ngamdjo unisamihi ritowe Fatiha yahe ze fami o wakati usauhisa. Mwenyezi Mungu yanike ze fami zinu ze baraka zahao. Mwenyezi Mungu awanike ze haja zahao. Ye Fatiha inu ngaendeleyao jusqu'à ye vendredi. Maudu, jeudi, vendredi, ye Fatiha inu ngedjo endelea, au karika uyandisa juzi, djana karidjafanya, apvo ngedjo endelea jusqu'à dimanche. Ibidi rifanye jusqu'à vendredi, ngedjo endelea jusqu'à dimanche. Apvasa ngaridjo hishile Fatiha heze fami, ngaridjo urenga 3 minutes à 4 minutes, ritowe Fatiha iyo, baanda yapvo, ridjwa hudja oharimwa ze Fatiha zahatru, ridjwa hudja ritowe Fatiha hatru sontsi piya riziye, na rishiliye ye Fatiha yaheze fami, na humdjulizani ukana ze membres za participer ze hazi zahatru za ho mwezi unu, ngaridjo uzivumbua o usiku ridjo ka utimizi ye dua yaheze fami, ngedjo ka nde dimanche, insha Allahu Taala, ye dimanche idjao, ika risa ritimize dimanche, peut-être ngaridjo fanya dimanche, peut-être nde lundi, usiku dzima pvo, dimanche au lundi, ika risa ritimize ze Fatiha za fami, d'abord ridjo udja rivumbue e madzina yaheze membres wa participer oharimwa ze hazi za ho mwezi unu, no mahala e mapesa yao rayarumia, ika matériel, ika mwade yapvahiziwa, ika ndo walo Dar es Salaam rawapveshe mapesa, izo piya, izo sa ziregistré-wa, si udja rifanya e bilan yahatru, haina mwezi si ufanya e bilan, rivumbua uka membre fulani wa participer 200 ou 300 ou 500 ou 1000, si uvumbua e namna he bilan. Izo, karina udja rivumbue bilan, raridja timize Fatiha yaheze fami, hauka pvo ngodjo ka ze membres izo pvazo wandjia oharimwa ze Fatiha zaheze fami wandjia, apvo karina udjwa nipveze ni publier, raha ridja timizi ze Fatiha zaheze fami. Yapvo, insha Allahu Taala, eka risa ritimizi ze Fatiha zaheze fami ye dimanche, yapvo ye lundi, eka ritimize dimanche, ye lundi, ngaridjo hudja rikentsi pvanu, rivumbue ze membres ikao ndo wa participer, e mapesa yala mwaka uyawona ne ze hazi zila, raka usaidia owawade wala ne zirewe zila. Apvasa inu ngaridjo utowa e Fatiha, sha raha nidja towa e Fatiha na mnisamihi, ndrongo mbili zilio urgent, ndrongo mbili zilio urgent. E ya mwando, YouTube kwana udjwa wawone, ngamdjo ziya YouTube 1 minute basi. Ngamdjo tria pause 1 minute basi. Wandru mlo YouTube, e mana rizilwa ni YouTube, ritsidjo tria mafoto yapvo. Rizilwa ritsidjo tria mafoto. Eka ronesa mafoto yapvo harimwa e page yahatru ya YouTube. Le shirika la YouTube, ngwaripvesheyao, yaani message, ukana, kamtsina droit, harimwa ye YouTube yahanyu, uka ngodjo ka zinu contrat, ngodjo ka YouTube wapvo, wa ulipva wandru ngodjuo, eka mndru nge YouTube ngena indrini YouTube ngwishiwa ni wandru wendji, apvo mndru ulipvwa YouTube, haizo yapvo ni ka mndru ze conditions zahao, ukana inu ya mndru urongowo inu djao. Henya wandru ukana ze conditions zahao. Ze conditions zahatru ritite mafoto ya wandru, Itso tsi nda mimi, hauka inu ya hangu mimi ya keleni. Haizo, nitsitiye mafoto ya wandru, ndotsoka ngapvo watoto wakantsi, walo ne hazi iyo, e hazi yawo ndiyo, wadungo taze video ni wakati, wala tsi nda mimi, sha wala watoto spécial, wahantsiwa, pvoko watiya numéro ya konti ya hawo, ila tsi ya hatru Erdarasa, wala tsi hangu mi fundi, sha watiya konti ya hawo yapvo, eka mndru ngwandzo asaidiye watoto wawo, wadungo tiya ze video zila YouTube. Shele mndru atsaha futsi usaidiya 20 euros, tanika 20 euros. Iyo huninka e moto ya kantsi, wadungo taze video YouTube. Watoto wadungo taze video YouTube, na waninke hazi, wajere wo ye chaîne ya YouTube ya hangu, watoto waungo wona konti, waitiya hontsini yapvo, eka mndru ngwandzo ya wasaidiye. Mba hindru wono ko watoto watiyao ze video zinu, ika wono ko watoto watiyao ze video zinu YouTube ni wakati, wadungo zilancer en direct, na mi ntsi pvala en direct, sha wado zitiya, mndru afikiri nge ndo en direct, na mi ntsi pvala, wadungo taze video zila wejere, itsidjo piratewa, warendedje, haizo, watoto watiya konti yapvo, eka mndru ngwandzo ya wasaidiye 20 euros, 50, eka mndru ngwandzo ya wasaidiye. Haizo sha iyo tsi konti ya hatru Erdarasa, wala pvo kudjanika, wala kudjanika Erdarasa, mndru atsiretesha, ndo watoto wa. Haizo, yapvo msamwelewa, ili nitiye ndrongo mbili pvanu, ya ukana rizilwa ni YouTube, kantsina udjuwa ndonesa mafoto. Ini sana onesa foto pvanu YouTube, wo uripvesha message, na weka rikhalifu nne ndraru nne, ngwadjo dja warizililiye ye chaîne ya hatru, hauka ngwadjo amba karitsu stehi zila ordre warinika, ngodjo ka YouTube ulipva mndru, ulipva mndru mna riali, besho amba pviti ita uyindji sha ulipva mndru selon, yapvo karitsuandza wadje warimenyele zila ndrongo, yapvo ye mafoto nionesa pvanu apvasa, ngamdjo nisamihi, ye mafoto yanu, nitiye pause YouTube, o walo Facebook mwone. Namnisamihi, ngamina ndrongo mbili. Walo YouTube namnisamihi une minute, ngamdjo wambiani ze ndrongo. Ngwadjo unisamihi. Tsisa tsibuwa YouTube, apvasa inu ngaridjo utowa ye Fatiha, bo watukufu, tsika handza neshelezeze emna ndrongo wa mwando wola, wananyasi walo YouTube apvasa ngamdjo uona, pvapvala tsika utiya mna image, lila foto o walo YouTube mwatsudjuwa mwaona hunu, wola nde mna mwana Mmwali, yaka mwadele dzitso la pasuha hundjau, mna mwana mshe Mmwali, halafu rambahiza Erdarasa semaine yapvira, rambeha Moroni, rambeha Dar es Salaam de na mbaba hahe, pvoko ribahiza na mna moto mtiti tsena mwade de na mdzadze hahe nda iho pvao, ribahiza wendji, ngapvo ndo mwadjuu na waizo pia, basi mna moto ola, hasa hapvono, apvo msamwelewa, rika honesa le foto namna yakaya le dzitso, na pvaha hende habulwa le dzitso ngalionao normal, nge mna belle gosse, normal, normal, nyi wandru mlo YouTube rikandza mwone, nge mna belle gosse, belle gosse, ye wana matso, hadjoka hadhulumishihe mesha hahe, hangamiye mesha hahe, habaki iho, sha Mwenyezi Mungu hadjaaliya uka Erdarasa, Djibrilu wa mwanadamu, mwanadamu djaye, Mngu hambe hani mdji mke Djibrilu, wahe mna mwana wola, ne famiyi yahahe, mumredjeze furaha ne raha, mumredjeze maesha mema. Watukufu, ngaritowawo ye Fatiha ya hadja, ye ndrongo ya pvili nandzao neshelezeze, ili ritowe Fatiha, ndo ukana ye ndrongo ya pvili nandzao neshelezeze, ndo uka ze hazi zahe ze mambru, ne ze hazi zahe Erdarasa, o walo wawade wandzo wasaidwa ni Erdarasa, au zirewe ma handicapés, au matériel za misihiri, riziya rangu leo, hata mpaka nde le 8, ridjo handisa ze hazi zaho mwezi wa juillet. Haukana pvo ze mambru, haina wa participer, wasa participer, riwono wala rawapvahiza, riwono ze matériel razipveha, riwono 12000 euros zende Tanzanie, raka upvesheya wandru waka iho, ngapvo Kennedy na Tsido walo iho, ngwawo iho lapitali, ngaridjo uvumbua wandru wapveshe mapesa yao pia, 12000 euros zende Tanzanie, ngapvo wala raka uwapvehiza tsena wende, ngapvo na matériel, ngapvo na ndrongo zindji razifanya, ngapvo na ma handicapés tsa wala rawasaidia, waka ubuwa duka na zindji. Izo, yapvo apvasa ze hazi zahe Erdarasa. Leo, le 30, apvo ze hazi za juin zihisa, yapvo ze hazi za juillet, ngazidjo handisa le 8 juillet. Yapvo ngaridi ridjulize, ili ritowe Fatiha, ngaridjulizao. Haina mndru ulo mwade, wandzo Erdarasa rimsaidie. Yapashiye, ngudjo djuwa pare wananyasi walo Komori gashi, ya enregistré. Au yapare Abduremani, yandzihe, ika nge Ndzuwani yapare Murdi, ya enregistré. Au ika nge Mwali yapare mwana mdzadze hatru Mafaiz, ya enregistré. Sha ngwadjo ulinda hata mpaka nde le 8, ridjo handisa ze hazi, mana apvasa o mwezi uhisa, yapvo ngodjo wandru wadjo kandiso lipvwa mna hindru harumwa ze mambru izo ili watsanganye, yapvo mpaka nde le 5, surtout nde wadzadze hatru ne makoko hatru, yapvo mpaka nde le 5, le 6, mndru ahundre mna hindru yapvo, ya profiter yatsanga harimwa e mambru yahahe, wala atsange 20 euros, wala atsange 50 ili ridje rifanye ze hazi zaho mwezi wa juillet, hauka inu Erdarasa, inu kaitsina mwezi spécial, inu ngarandzao direction destination fil janna, insha Allahu Taala, inu ngarendeleyao na ufanya ze ndjema haina mwezi, karina uleme wa ufanya ndjema, karina udécouragéha, sitso fanya ndjema hata rifenizo, riwaswili harimwa embepvo ho handza hahe Rabbal Alamin. Yapvo apvasa ye semaine inu, risa ngaridjuliza uka haina wandru wandzo matériel, wandru watsini pare, ba ngapvo funga sina msihiri, mndru atsini pare, ramwambiyani mndru na pare madhwamana walo Moroni, ba ngapvo watsungoni para, bo fundi omsihiri watru ngwandzo matsidami, ramba mndru ya pare mareprésentants walo Moroni na Ndzuwani na Ngazidja, mwambiye uka ngasina msihiri, ngwadjo hudja waone, wo ndo wadjo unambiya uka rende riwono msihiri fulani, ngandzo matériel. Katonga mdjomba na mbehe, idi namna rahantsi, mndru atsudjo nipara mimi, sha mndru na pare owaliyo Komori, Ndzuwani, Mwali na Ngazidja, yo sa riwafikiana, mndru natso wapara direct. Ngasina mwade, natso wapara, mndru atsifanye video. Ngasina msihiri, atsondzo matériel, euro zende Tanzanie, raka upvesheya wandru wakaiho, ngapvo Kennedy.